Bydd arholiadau mynediad Prifysgol Aberystwyth eleni yn cael eu cynnal ar-lein gan ddefnyddio'r amgylchedd dysgu rhythwyr, Blackboard. Bydd y fideo hwn yn amlinellu pob cam o'r broses, felly gwnewch siŵr eich bod yn ymgyfarwyddo ar wybodaeth a ddarperir. Yn gyntaf, bydd angen i chi ddelysu eich cyfrif TG Prifysgol Aberystwyth. Rhoddir enw defnyddiwr a chyfrifiannau'r unigryw Prifysgol Aberystwyth i bob ymgeisydd. Anfonir dolen dilysu i'r cyfeiriad e-bost a ddarperir gennych ar eich ffurflen gais ICAS. Ar ddiwrnod yr arholiad, byddwch yn derbyn copi caled o'r papur arholiad gan aelod o staff o'ch ysgol. Bydd yna angen i chi agor dogfen Word ac arbed y ddogfen yn y fformat tebyg i hyn, drwy glicio ar File, Save As, ac yna dewis eich cyfenw, eich enw cyntaf a hefyd y pwnc. Gwnewch yn siŵr eich bod chi hefyd yn arbed y ddogfen yn rheolaidd. Ysgrifennwch eich ymatebion ar dop y dudalen a bydd angen i chi nodi eich enw llawn eich ysgol a theitl llawn eich pwnc. Bydd angen i chi hefyd sicrhau eich bod chi'n rhifo a neu labelu eich atebion fel bod berthnasol. Unwaith rydych chi'n barod i gyflwyno eich gwaith, arbedwch y ddogfen am un tro olaf, ac yna ei gau i lawr. Ac yna defnyddio innau Chrome neu Firefox. Ac yna bydd angen i chi deipio blackboard.aber.ac.uk i mewn i'r blwch chwilio. Mewn gofnodwch i Blackboard gan ddefnyddio'r enw defnyddiwr a'r cyfrinnau'r a ddarperir. Unwaith yr ydych chi wedi mewn gofnodi, sgroliwch i lawr i'r tab Fy nghyfundrefnau, My Organisations, a dewiswch y linc Arholiadau Ysgoloriaeth Mynediad. Agorwch ffolder y pwnc arholiad yr ydych chi'n ei sefyll ar gyfer y sesiwn honno. O fewn yr un ffolder pwnc, fe welwch chi'r eicon hyn. Dyma'r eicon ar gyfer Turnitin, a dyma eich pwynt cyflwyno cyfrwng Cymraeg. Dewiswch y ffolder perthnasol i chi. I gyflwyno, cliciwch ar View Complete, ac yna cliciwch ar Submit. Fe ddylai eich enw ymddangos yn awtomatig fan hyn, ac yna fydd angen i chi ddewis teitl priodol. Unwaith rydych chi wedi darllen yr ymwadiad, dewiswch y ffeil i'w gyflwyno drwy glicio ar Choose from this computer, ac yna dewiswch y ffolder ar eich peiriant. Yna, unwaith rydych chi'n hapus, cliciwch ar Upload. Bydd y dudalen yma yn rhoi cyfle i chi wirio eich bod chi wedi uwchlwytho'r ffeil gywir. Felly, unwaith rydych chi'n hapus, cliciwch ar Confirm. Er mwyn sicrhau bod eich papur wedi gyflwyno'n llwyddiannus, sicrhewch eich bod wedi derbyn y neges werdd hon ar dop y dudalen. Yn ogystal â gweld y neges hon, dylech hefyd derbyn e-bost gan Turnitin yn cadarnhau bod eich cyflwyniad wedi bod yn llwyddiannus. Bydd hwn yn cael ei anfon i'r cyfeiriad e-bost a ddarperir yn eich cais. Rydym yn argymell hefyd eich bod yn sicrhau eich bod wedi derbyn yr e-bost hwn, gan mai dyma'ch derbyneb ddigidol, hynny yw, prawf bod eich papur arholiad wedi gyflwyno'n llwyddiannus. Os nad ydych chi'n gweld y neges werdd a neu'r e-bost, gofynnwch i'r aelod o staff am gymorth. Ar gyfer unrhyw fyfyriwr sydd yn eistedd arholiadau mathemateg a mathematig bellach, ni fydd yr atebion hyn yn cael eu cyflwyno'n electronig, ond yn hytrach yn cael eu casglu gan eich gorychwilwyr a'i hanfon i'r brifysgol. Sicrhewch eich bod yn rhoi'r copïau hyn i'ch golychwyrwyr ar ddiwedd eich arholiad. Unwaith yr ydych chi wedi cwblhau eich arholiad, sgroliwch i dop y sgrin ac allgofnodwch o Blackboard drwy glicio ar yr eicon hyn ar dop y dudalen ar y dde.